Муркаш районӗнчи Калмӑккассинче пурӑнакансем хоккей турнирӗ ирттерчӗҫ. Ӑна вӗсем хӑйсен ентешне Афганистанра салтак тивӗҫне пурнӑҫланӑ Михаил Кожакова асӑнса йӗркелерӗҫ. Калмӑккасси пысӑк мар, пурӗ те 45 кил кӑна. Апла пулин те кунта пурӑнакансем хӑйсен тӑван кӗтесне юратаҫҫӗ. Пилӗк ҫул каялла Михаил Кожаков афганец ертсе пыракан ушкӑн ялта хоккей курупки йӗркеленӗ. Ҫур миллион тенкӗ пурте пӗрле пуҫтарнӑ. Вырӑнти администраци те пулӑшнӑ. Халӗ каток ял ҫыннисен чи юратнӑ вырӑнӗ шутланать. Паянхи кун Муркаш районӗнче пирӗн тӑватӑ хоккейная коробка тытӑнса тӑрать темелле-ши. Пурте ӗҫлеҫҫӗ, халӑх вылять, тӑрӑшать. Коробкисем пирӗн Муркашра центрта пур, Акрамовӑра, Калмыкова тата Сыбайкасси ялӗнче. Командӑсем выляҫҫӗ пирӗн. Аслисем те выляҫҫӗ, ваттисем те выляҫҫӗ, ачасем выляҫҫӗ золотой шайбы вӑйӑсенче. Аслисем хӑйсем выляҫҫӗ, ҫакӑн пек соревнованисем ирттереҫҫӗ. Михаил Кожаков кубокӗшӗн иртнӗ тӑваттӑмӗш турнирта тӑватӑ ял – Юнкӑ, Сыпайкасси, Шурча тата Калмӑккасси ушкӑнӗсем тупӑшрӗҫ. Пӗрремӗш вӑйӑ нумайӑшӗшӗн кӗтменлӗх пулчӗ. Пӗлтӗрхи ҫӗнтерӳҫӗ Юнкӑ команди ҫиччӗ-тӑваттӑ шутпа кил хуҫисене выляса ячӗ. Вӗсене куракансем хавхалантарни те пулӑшрӗ паллах. Калмӑк командинче пирӗн аттепе пиччесем выляҫҫӗ, эпир вӗсене мухтатпӑр. Тепӗр вӑйӑра та куракансем хастар пулчӗҫ пулин те Сыпайкассисем кил хуҫисене ҫав-ҫавах улттӑ-тӑваттӑ шутпа ҫӗнтерчӗҫ. Юнкӑсем бронза медале тивӗҫрӗҫ, шурчасене улттӑ-икӗ шутпа парӑнтарчӗҫ. Ялти хоккей турнирӗпе спорт декади пуҫланчӗ. Йӗлтӗр йӗрне те хатӗрленӗ. Ҫавӑнпа Москакасси ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансем Ҫӗнӗ ҫула лайӑх кӑмӑлпа кӗтсе илӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Вячеслав Ильин.